Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin ókkol gom asó né? Macállah. Gurufot de bout hotá tiri fúnira. Fúni baral no mati den goribo. Mouka afor uggúa mati de, cúnore dine raite. Matiyóre faida asé né? Óre gurufot de Rohingya koumor mazé mel óiye de dahá zar. Ar Rohingya báiyain ókkolottu mel óiye de dahá zar noya goriya. Óre ekkán hotá hoó, báiyain boinera, aib no dóriba diri. Ar Hasinattú feçe óiye, hoó de góror baáre cóir óiye. Ere ekkán mamela goronor bútore óiye, ere hodúnottu cóir ói giyé. Rohingya koum gúm zai no fare de dekír. Hotá óilde Rohingya koum dec to hárai felaiyó, koum to fúrai felaiyó. Ar asé ki? Ekkána gorí ummit asé de yián. Zibá uggúa ARSA tonzim koume tuillé, ummit beggúne koume ikká gorér, aijjó acá gorér. Toufik Allaye douk, baki ar ín Allar uore félai douk. Toi mor bái boin ókkol, onora kessú discussion goródde fúno mor. Malaysiattú kessú discussion goródde fúna zar, kessú de asé leader bointo sar, kessú boro bointo sar, kiyé de asé, ki nam hoó, leaderottú félai der, tonzimottú félai der, bout dóilla fúnidde asé. Baral fúni abas hono no di. Edún hanot golai no fare. Hotá óilde uáno. Añí óilam de uggúa ailla. Añí zodi mastori gorí goidde óile, toi aillar goti mastore no buzibó ar mastoror goti aillaye no buzibó. Yiáno añárattú buzá foribó. Ere hodún bái ende thanatani de, niki ailla edde mastoror mesal dilam. Endilla hodún fúnira. Te baral zouk, Rohingya koumor bútore, tonzimor bútore kessú fiyasana óiye de óileyo. Ar hotá asé de, hókumot sala de ekkán dece, hókumot ze salar, ze tará banaiye, ze tará mojlis cura goijje, tará faisala goribo de. Amame hono ere faisala di no fare. Pablike hono faisala di no fare. Tóile de dekí de ehón beggún pablikor uore faisala ói giyói. Tonzimor uore, tará ziba cura asé, ibar uore hono faisala nai. Ere noiya gorí aró cura banar hoó de endilla fúna zar Malaysiat. Yar age Ataullah sábe hoó dil malla, yar ho bosór age, 5-6 bosór age malla prai. Uggúa mojlise cura kaim goríbolla de asé, fura duniyar activist leader aijjó ikká ikká beggún uggúa mocora bandil de. Ataullah sábe iba ma clip lamai dil malla. Ze koume niki, ze tonzime niki tonzim bandi, self defense gorér, ítara mojlise cura banai zane. Mojlise cura baár decóttu hono dorhar nai. Zeçé niki grounor mazé ham soler hénti mojlise cura bonibo de engori elan dil malla. Yiáno fúnnilam. Toi mojlise cura tarár grounor bútore asé. Tarár kaida kanun beggún Ataullah sábe banai diyé. Tarár bútore asé. Toi faisala óile taráttu óibo. Te añára social mediar mazé kiyé de asé abas dhoóñr goríyere, ezzone ezzone attack gorír, ezzone ezzone deny gorír. Ibá ki hoó, añára to kessú no fair. Toi koum unore kiyólla engori confusion ma félai dita bazi ól. Ekkán ham óiye edde ekkán ummid zoti ziyán aiccé ehón yián uddo báñgi felodde no bazi ól. Ehón ekkán sóo saiya, onora video ma beggúne deikká malla foto mazé endilla. Hoto bái ainde, hoto maa boin ainde, onora deikká video mazé nizor fuaindóre fúlor sóra golat di di, Arkanor decór nizor hókolla, jihádolla, nizor self defense, nizor decólla buli hoiyóre fuain ókkol maa bafe fúlor sóra golat di diyóre nelai didde góttu dehór. Yián ummid ki báñgi felaibólla zu goródde ni? Ó Rohingya koum ókkol, keén óiye de tuáñrattú? Ataullah sáb hono zonombor yián hono wada loi no aiyé, Rohingya koumore añí azad diyum, azad gorí diyum, engori hono Ataullah sáb no gole. Ataullah sábe tuáñrare pozicon banai diyé, ham dehái diyé, cíkai diyé, hátiyar dara zanai diyé, cíkai diyé. Bad baki onora ziín ham goríba gorónor mazé koumolla, híine kanun kaida beggún tuáñra salaibá de, tuáñra goríba de. Ehón hoó koumor uore félai diyé. Toi héçe koumor uore félai diyé de, héçe koum honnúa ziíne self defense gorér, híine de asé kaida kanun beggún tará borabor gorí salaibóu. Koume de asé tuáñra saájjo modot ókkol goríba, support ókkol goríba, ze zeddúr fare eddúr. Buijjó né báiyain? Toi eçé endilla kiyólla fúnir edúkkun? Koumor confuse ká gorí félor matár engorí. Onorá bazi ól afosor mazé ziín niki onoráttu buzábuzi kessú ektelaf ór, iínoré de asé buzábuzi gorí, telifónor maiddóme faro, cákke boói faro, zeéne faro ene ekzonor dilor bútore ki guzoredde, arekzonor dilor bútore ki guzoredde, ki ektelaf óiye de iín fáisala gorí faribóu toó. Social mediar mazé engorí gorí ere abas di diyóre engorí ekzone ekzone duñrai loi zor goi. Tuáñra ki soódde? Yá ziín niki e tonzimor babote hotá ókkol soler, endilla seder beder, seder beder ói koum sárhat goríba, tuáñra kessú sir ói zaiba goi, ekzone faáth ikká loiba, ekzone uikká loiba. Ikká mazé ki azadi aibó de né bazi ól? Yián dahái do sai. Ataullah sábe de kaida kanun beggún cíkai di giyói, Ataullah sáb aijja bifodot foijjé buli ki tuáñra kaida kanun ín no salaiyóre nizottú zendilla mone hoó endilla, zar torfé taré thainte mone hoó de endilla gorí nizor decór hók hoó de yián azad hoó de yián faiba, koumoré ettefakot raái faribá. Ín ki cúru goijjó de? Ataullah sábe ze dukkún goijjé, ze mehénnottún goijjé, ar endilla uggúa manúic goríbolla asé fán lage né? Eé? Aijja íba sádolla bifodot foijjé eri. Íba de honó estefa di no fare. Íba de honó mori no zagói. Íbar sitto yián aijjó oboicco íballa asé. Toi onorá ín ki goittó sór? Íba sádolla ek decór ar ek decót beraitó zade, honó ekkán mamalalla zade, ar uggúa zibá naif táki íbaré gosái di zade none. Iya, zetúnolla diya fore, eri zetúnolla diya fore. Toi to aiyóre zagat boiyé de noni. Toi tuáñra yó endilla gorí ere ham salo na. Ín ki gorór, aijja íba nai buli, aijja ubáre endilla gorom, ibáre endilla gorom, ubá dhoóñr óito saibó, ubá cóñr óito saibó. Ki goríba de tuáñra ín? Tuáñrare kaida kanun ziyán bañdí diyé, zeddúrot zaré zetokka diyé, zetúnot zaré zikká diya fore, héndilla ín beggún banai diyé. Te héndilla kaida kanun no soliyóre, aijja ikká gorí loi zor goi duñrai, ikká loi zor goi sárhar gorí felor, koummunor gá na, engori lelor felor beggúnore dilor mazé hosara golai dor. Ki ikká mazé decór azadi faiba de tuáñra? Kintu kessú báfi kul gorí no farir. Yá náki social media mazé abar guddi lama foribó de añáráttu? Eé, náki lenda fundúa lama foribó de? Ín ki gurufór mazé no mati de, ebbe endilla duniyar uore beggún endilla uzor endilla, zattú zendilla mone endilla hók ói zor goi de ni, ín nizor hók tuwodde né, náki fitina tuwodde? Nizor hók tuwodde né, náki hoijja tuwodde, koumoré divide gorí felodde? Endilla goillé hók aibó de né? Yián ekká guarantee diyó sai añáráre. Hók aiyé de yiánor uzu zoó na. Ataullah sábe beggún hoói di giyé de né. Ikká zoó na bazi ól. Edún fitina kiyólla zuittaiyó?